Ers y 90 o dachwedd y llynedd, mae holl adar caeth a dofednod yma yng Nghymru yn gorfod bod o dan do neu mewn caets caeedig oherwydd ffliw adar. Rwan gyda achosion yn dal i ddigwydd yn y gogledd a'r canolbarth a hefyd ar draws y deyrnas gyfunol, does ddim sôn ar hyn o bryd pryd fydd y cyfyngiadau yma yn cael eu codi. Un peth sy'n sicr, dyma'r achos gweitha erioed o ffliw adar yn y deyrnas gyfunol. Mae Ben Edkins a'i deulu coed ffam Cilcennin ger Llambed yn cadw 32 o filoedd o ieir yma. Wel, i ddechrau, Ben, sut mae ffliw adar wedi effeithio ar eich busnes chi nawr? Wel, mae wedi bod yn bach o strain i gweud y gwir. Fwy gwaith yn y shed, gyda'r geir, yn rhoi pethau yn y shed i nhw, fel i cadw nhw fynd. Mae lot fwy o gwaith biosecurity, treol cadw pobl wrth y ffarm, dipo trad, lorries yn dipo, a sbreio wheels nhw a pethau fel la. Ond yn y shed, really, gyda'r geir yw'r priority ni. Dweud yn bach am sut mae'r eir yn bihafio mewn yn y shed sy'n wahanol nawr bod nhw ddim yn gallu mynd allan. Wel, sneb yn hoffi bod yn cloi mewn y tŷ, so mae fe'n yr un peth i'r geir, achos mae wedi cael ei cloi mewn, sdim byd da nhw'n wneud. Na pam ni'n rhoi rhagor o toys mewn a pethau i nhw'n wneud i cadw nhw fynd, i cadw'r boring factor off, really. Ni jyst moyn i nhw wneud rhywbeth i cwlo nhw lawr, i cadw nhw fynd, i cadw nhw dedwyr o'i. Ydy fe'n costio mwy i chi bod nhw mewn trwy'r amser yn ytrach na bod nhw'n mynd allan, te? Wel, mae'r enrichment fi'n siarad amdano i roi mewn, fel bales o gwellt, maen nhw'n mynd mewn. Mae rhaid i ni disinfecto'r bales o gwellt, mae rhaid i popeth sy'n mynd mewn i'r shed, mae rhaid i ni sbreio cyn bod e'n mynd mewn. So, mae hwnna'n costi a amser fi'n costi, mae amser pawb yn costi. Allai ofyn, ti'n gwybod, dwi'n siŵr bod chi'n trafod fel cynnyrchwyr ymysg eich gilydd, ti wedi clywed am rywun sydd wedi cael yr haint yn ei eir? Fi wedi clywed o rywun yn Lloegr sydd wedi cael e. A yn ymffodus gath o fe, y disease a oedd e'n cerdded y shed yn nos cyn ni, oedd popeth yn iawn. Oedd cerdded y shed yn y bore, oedd 20 neu 30 o geir yn wedi marw dyge. Ath e'n nôl i cael brecwast, a ffôn o'r vet. Ath e'n nôl i'r shed i pipo yn y shed, a oedd couple of thousand wedi marw ers diwrnod y dydd, really. So mae'r disease yn horrible disease. Gan fod dros 16 wythnos wedi bod o gadw'r ieir o fewn yr 1-4 wal, mae ffermwyr wedi colli'r hawl i alw'r wyau yn wyau maes neu free range. Rwan, maen nhw'n cael eu labelu fel barn eggs. Wel, Ben, fan hyn fydda'r ieir fel arfer, lle. A ti'n gwybod, allwn ni edrych ar effaith economaidd hyn i gyd, ti'n gwybod, siw mae prisiau wyau ar hyn o bryd o gofio lle mae'ch costau chi'n mynd? Mae prisiau wyau, so maen nhw wedi cwmpo, ond achos bod y bwyd a'r electric wedi mynd lan, mae'n ser agor, really. Mae'r bwyd wedi codi, mae'r bwyd lan i £400 a ton nawr, a mae'r electric wedi, pawb yn gwylio'r newyddion, mae'n lan 50%. Mae lot o electric yn y shed, gyda'r fans a'r golau a pethau mewn mlaen. A achos bod nhw wedi cael eu cloi mewn, ni yn iwso bach fwy o electric i cadw'r shed yn cool, i cadw e'n iach mewn yna. Ond mae sef fwy am y wyau i affordio'r electric a'r bwyd, really. Felly, Ben, beth yw'r sefyllfa bresennol lle ydych chi wedi colli statws y free range, sef wyau maes? Mae ni wedi colli a ni nôl, mae'r wyau nawr wedi cael ei leiblo fel barn eggs. So mae barn eggs yn Cymru a Lloegr i gyd nawr, sdim free range eggs yn yr ardal. So mae hwnna bach o problem. Fel ffermwyr ar y cyfan, da ni'n gorfod cymryd pris y farchnad. Wyt ti'n gallu newid cost dy wyau i'r cwsmer a dweud, wli, mae'n costio mwy i fi gynhyrchu nhw, talwch chi mwy amdanyn nhw? Wel, mae eisiau fwy am wyau, ond mae'r supermarkets bach yn dyn. Mae rhaid i nhw mynd yn fryn yn y siopau i nhw roi ragor i ni.
os maen nhw ddim ar y shelves i gwerthu, bydd nhw ddim na i nhw. So bydd rhaid i nhw roi rhag o'r arian i ni wedyn. Felly, hwnna sy'n Ie, a pa mor dyn ydy pethau o ran costau ag elw ar hyn o bryd? Mae wedi clywed bod lot o ffermydd yn bod 6 mis da nhw, 6 mis da nhw, cyn bod nhw'n mynd yn bankrupt, really. So, mesur agor. A gyda chymaint o ffermwyr Wyau dan bwysau ychwanegol ar hyn o bryd, pa gyngor sydd gan filfeddygon ynglŷn â sut i ddelio gyda chlefyd y ffliw adar? Mae yna orchymyn mewn lle wrth gwrs sy'n dal i fodoli i gadw ieir dan do. Beth sy'n bwysig yn cadw mewn shed enghraifft, bod adar gwyllt ddim yn medru mynd mewn. Yn ail wedd, os chi'n bwydo'r ieir, enghraifft tu allan o dan rwyd enghraifft, yna sicrhau bod adar gwyllt ddim yn medru dod mewn i'r cyffiniau, a hefyd byddai unrhyw ddom enghraifft o adar gwyllt ddim yn medru disgyn mewn i'r bwyd neu mewn i'r drwr. Ond yn bwysig iawn bod nhw'n wyliadwrus am y symptomau, ac os maen nhw yn tybio bod y salwch, y ffliw adar mewn gyda'i ieir nhw neu bod symptomau maen nhw'n tybio, yna cysylltu gyda'i milfeddyg i hunain neu gyda'r rhif ffôn canolog i'r wynyddiaeth neu llywodraeth. Mae nifer y ffermwyr yn cadw ieir yn fasnachol fel busnes, a mae'n unedau mawr gyda nhw. Mae'n siŵr bod nhw yn wybodus iawn ynglyn â'r mesurau hyn sy'n cael ei wneud. Ond mae nifer y ffermwyr hefyd, fel nifer y bobl eraill, yn cadw cwbl o ieir falle yn yr iard. A felly mae'n bwysig hyd yn oed os maen nhw'n cadw dan 100% o ieir ar yr uned, bod nhw hefyd yn cofrestru fel bod nhw'n gallu cael gohebiaeth oddi wrth y wynyddiaeth y llywodraeth a cadw nhw i fyny gyda'r newyddion diweddaraf. Gyffredinol, pa mor bwysig ydy'r busnes ieir i fusnes y ffarm i gyd i chi? Mae geir yn cadw pethau'n tico i ni. Mae lot o'r amser yn mynd yn y shed. Ni'n emploio cwpl o pobl i helpu. A mae fe, wrth gwrs, y defnydd mwyaf effeithiol per hectar o dir hefyd, yn dydi? O di, mae fe. A ti'n bod, jyst i orffen, does a ddim sôn bod lot o'r costau yna mynd i ddod lawr am hir yna, goes. Hynny yw, fydd y sefyllfa'n dal yn eitha heriol i chi am y flwyddyn, dwi'n cymryd? Ie, fydd clywed bod y costau fwyd yn mynd lan trwy'r amser. So, mae mesur pethau stopo neu'r pris o mynd lan, really. Yeah. A fyddech chi'n disgwyl, achos dwi'n gweld yn Iwerddon, mae'r llywodraeth yn helpu rhywfaint ar ffermwyr ar hyn o bryd efo'r costau mawr na. Fyddech chi yn gofyn i lywodraeth yma yng Nghymru i helpu? Bydd e'n neis cael bach o help, ond sa'n credu bod nhw'n moyn helpu. Ond gobeithio bydd y cases o bird flu yn stopo a bydd ni'n gallu cael free range status ni nôl, achos free range egg farmer dwi'n moyn fod, a gobeithio bydd ni'n gallu cael ei nôl.